Le ronflement fait partie de ce qu'on appelle chez nous la ronchopathie. Les médecins en ordre de bataille contre le ronflement à Douala. Les professionnels de la santé, réunis autour de la Société camerounaise de pneumologie, se sont retrouvés dans la métropole économique du Cameroun, le jeudi 27 juin dernier pour parler du ronflement. Dans leurs exposés, les médecins ont longuement parlé du ronflement et son impact sur la santé, en proposant, pour la même occasion, une approche thérapeutique. Lire l'intégralité de l'article sur Magazine Page Jaune du Cameroun en cliquant sur le lien en dessous.